Txwj noj qab nyob zoo txog ib tsoom phooj ywg uas hnov thiab tshua na. No los saib nyoob sib nraus nyob rau xeev Khuam na, vas thib 23 lub 1 hlis ntuj xyoo 2021 no. Hnub no lawv ua me ntsis plig thiab lawv thiaj li tso nyoob sib nraus. Ntawm no yog tus nyoob ej nrau zoo kawg kiag nkaus nyob rau lub sij hawm tam sim no na. Kub ces txaus ntshai tiag tiag nkaus li. Nyoob taub hau zoo tiag tiag, qhov muag zoo tiag tiag na tsoom phooj ywg na. Yog tus nyoob haib tiag tiag nkaus li. Khub no nrau yuav nyiaj xwb na, khub no na. Nrau ces haib tiag kawg nkaus no na. Yog tus nyoob loj nyoob laus lawm, nrau pab xab kas zoo tiag tiag nkaus li. Lawv ces muab nyiaj zom zaws los nrau twv xwb na. Tso los ces yuav tsum nrau yuav nyiaj xwb thiaj li tso na, tsoom phooj ywg na. Nyoob ej ces kub ces txaus ntshai tiag tiag li tus no. Nrau lawm yuav tsum raug xwb xwb li tus no nrau lawm na. Hom phav nyoob nrab na tus no, tsis yog hom loj loj, tsis yog hom me me, hom nrab os khov khov tas zog na. Tus no rwg ham tus no. Tus no yog tus nyoob nrau zoo kawg kiag nkaus nyob rau sab xeev Khuam tam sim no. Yeej tsis tshua muaj tus twg kam tso li thiab na. Nyiam nrau tiag tiag, pob ntseg tu tas li. Lawv muab kiag nyiaj rau peb yog tso nrau ces sib ntxiv xwb na. Khub ej tshaj plaws nyob rau hnub no thiab tus no na. Mam li pais thaij tus toj xub rau nej sawv daws tau saib na. Nyiam nqov tiag tiag, zoo nkauj tiag tiag li. Cov nyoob ej mas haib tiag tiag. Taub hau zoo tiag tiag na, yim nyob puag saum hauv pliaj kiag. Rau tes rau taw tsis tshua zoo heev tus no, rau tes rau taw tsis tshua zoo heev tab sis mas tus nyuj xeeb ceem zoo heev na. Tus no na, tus toj xub tos yuav los nrau nrog tus no na. Tus no yog ib tug nyuj haib kawg kiag nkaus li. Nyuj twm dam na, kub ces txaus ntshai tiag tiag li. Ib tug nyuj loj kawg kiag na, kub ces caws tiag tiag li. Kub ces caws txaus ntshai tiag tiag tsoom phooj ywg lawm. Tus no xeeb ceem nyuj zoo tshaj tus tod na, tus no na. Tab tej zaum tus tod kub haib dua. Ob tug nyuj pab xub kas ib yam nkaus. Haib tiag tiag, kub ces txaus ntshai tiag tiag li. Tab tom muab dej rau haus yuav nqis tshav khub thib ib na. Khub no ces khub thib ib nqis tshav. Lawv tseem muab dej rau haus, muab dej rau haus kom tus no loj zog tus tod na, nqaij xim xeeb nyuj zoo tshaj tus tod li lawm. Kub los txaus ntshai tshaj tus tod li lawm. Cia seb nrau ib pliag nrau mam li muab thaij rau nej sawv daws tau saib seb. Txaus ntshai tas zog li ib tsoom phooj ywg. Lub sij hawm tam sim no haib kawg kiag li na.